gréissten Undeel un der Stroumrechnung fir de Client mécht den Akaf, dat heescht de Stroum, d'Energie beschafen a verdreiwen, duerch de Stroumfournisseur aus. Lëtzebuerg gehéiert zum däitsche Stroummaart, bal 4 Fënneftel vum Stroum kënnt vun do. De gréissten Undeel vun den Energie kafen d'Liferanten um Terminmaart. Dat ass dee laangfristege Maart. De Virdeel dovunner ass, datt de Grossist kucke kann, wéini de Präis do déif ass. Da bestellt hien a kritt dee Präis och laangfristeg garantéiert. Dofir man d'Stroumgrossisten och Schätzungen, wéi vill Stroum si brauchen, fir eebe prezis am Viraus ze bestellen an dann och ee gudde Präis ze kréien. Mee fir déi reell Demande am Laf vum Dag, an do ginn et jo Ënnerscheeder, muss zousätzlech Energie bäikaf ginn. Dat geschitt um sougenannte Spotmaart. Deen ass fir kuerzfristeg anzekafen, spontan, direkt en Fonctioun vun der Nofro, dem Verbrauch. De Präis um Spotmaart riicht sech no dem Merit-Order-Modell. Dëse Modell seet, datt de bëllegste Stroum als éischt verkaf gëtt. D'Reihenfolg ass vum bëllegste bis den deierste Präis fir d'Stroumproduktioun. Déi bëllegst Produktioun ass déi mat den erneierbaren Energien, also Solarstroum a Wand. A wann dat duergeet als Energie, mee dann tant mieux, de Präis ass dann niddereg. Mee wann dat net duergeet fir d'Demande, dann ass deen nächst, méi deieren Niveau d'Energie aus Biomass. A wann dat dann nach net duergeet, da gëtt de Stroum aus Kuel gemaach, an deen deiersten ass dann de Stroum aus Gaskraaftwierker, wéinst deem deiere Gaspräis. Um Enn gëtt et awer just ee Stroumpräis. Dat ass net d'Moyenne vun de verschiddene Produktiounsmethoden, mee en Fonctioun vun der deierster Stroumquell. Den deiere Stroumpräis kënnt also vun dem deiere Gaspräis. Bei dësem Modell, also dem Merit Order Modell, maachen déi de meeschte Profit, déi am bëllegsten Energie produzéieren, also déi mat den erneierbaren Energien. Dat ass gutt, well dann investéiere si weider an Anlagen. Fir Lëtzebuerg berechent duerno am nächste Schrëtt den ILR, déi d'Regulatiounsautoritéit, all Mount d'Moyenne vun dësem Prix du marché. D'Energiefournisseuren, déi passen dat da jee no hirem Businessplang un. A mir verhalen, jee méi erneierbar Energien, ëmsou besser, well si si bëlleg. A mir musse jo och fort vun de Fossillen mat hirem CO2. Den ze vill CO2 ass de Grond vun der Äerderwäermung an déi vill Problemer fir Mënsch an Déier.